No nii, tere teile veel kord. Rõõm teid kõiki näha. Mina olen Anne-Mai. Ja mina olen Helin. Ja kõigepealt me tahaksime teile natukene tutvustada meie tänast programmi veel kord üle rääkida. Ja kõigepealt algaks laste teemadel. Et ma siin saalis väga palju lapsi enam ei näe, aga kui kellelgi on, et siis teate, et meil on olemas lastehoid täna, mis on kogu programmi ajaks välja arvatud siis, kui on lõuna. Ja mudilased kuni 5. eluaastani on oodatud 2. korruse lasteklassis, ukse peal on kohe silt olemas. Kui te sinna oma lapsi viite, siis oleks vaja teada ka teie telefoninumbrit, et kui midagi probleemi ole, siis saab lasteklassi õpetaja teiega kohe ühendust võtta. Ja lapsed vanuses 6–9 aastat on oodatud 1. korruse noorteklassis. Nii, ja nüüd natukene programmist. Järgmisena tuleb meile tervitust ütlema meie liidu president Ivo Käsk. Ja selle järgselt on meil võimalik kuulata 2 loengut. Et esimene on doktor Hardinge loeng teemal elustiil, dieet ja mittenakkuslikud haigused. Seejärel on väike osa küsimusteks, kui on tekkinud, ja väike vaheaeg ja edasi läheme Lauri Peekmani loenguga teemal passiivne joomine, kogu ühiskonna probleem. Selle järgselt on siis aeg töötubadeks. Alla korrusel on valmis erinevad lauad, on tervise testimise laud, kus on siis võimalik tervisemõõtmisi teha, on smuutide laud, kus on võimalik siis proovida erinevaid tervislikke smuutisid, saada retsepti, kellel tekib isu kodus seda järgi proovida. Seal on füsioterapeudi nõustamise laud, kus on siis võimalik küsida individuaalset nõud, ja all on ka kirjanduse laud, kus on võimalik tutvuda kirjandusega. Selle ja samal ajal on meil saalis lühiloengud, et kes töötubadesse ei lähe, neil on võimalus kuulata neid lühiloengud. Selle järgselt on meil lõuna planeeritud praegu kella 1:30–2 tunni aja jooksul, ja lõuna järgselt on jällegi meil 2 doktor Hardinge loengut. Üks on teemal uni ja emotsionaalne intelligents, ja viimane loeng on kuidas hästi magada. Ma loodan, et te olete töötoad endale kõik juba jõudnud ära valida ja siis teadmiseks, et kui siin saalis loengud lõppevad ja hakkate töötubadesse liikuma, enamus töötubasid on siin samal 2. korrusel, et kui te lähete siit saalist, et kui nüüd minu poolt vaadatuna, siis paremat kätt on rohelised uksed, lähete nendest läbi, siis esimene ruum kohe paremat kätt on füsioterapeudide töötuba. Sealt edasi vasakut kätt on terve minapilt, mida juhib Anne Vahtramäe, ja sealt edasi stress ja süda. Ning 1. korrusel on massööri töötuba, seal samas lähedal, kus te uksest sisse tulite. Et ma usun, et leiate kõik kenasti ülesse. Aga nüüd anname sõna meie liidu presidendile Ivole. Tere ilusat töörahva püha kõigile, ja mul on hea meel tervitada teid sellel toredal päeval siin kevadel, siin Tervisekonverentsil, kui me oleme tulnud kokku, et jagada, rääkida tervisest, jagada oma mõtteid, kuulata neid, kes on omandanud mingisuguseid tarkusi, mida teistelegi edasi anda. Ja kui me mõtleme sellele üldse, et millist sorti inimesed tulevad tervisekonverentsile, siis miks oled sina tulnud tervisekonverentsile? Haiglasse lähevad need inimesed ja meiega peame sinna minema siis, kui meil on tõsised hädad, millel on vaja juba kohest reaktsiooni. Aga tervisekonverentsile tuleme me selleks, et mõelda oma eluviiside üle, et kuidas mitte jõuda olla mõningate selliste tõsiste hädadeni, kuidas tunda oma elust rõõmu. Muidu on nii nagu ühe mehega, kes tuli apteeki ja küsis, et ma tahan oma tädile radikuliidivööd osta. Ja apteeker küsis asjalikult, et kui suur on tema talje ümbermõõt. Ja mees mõtleb, talje, ta on nii küürus, tal ei olegi enam taljet. Milles on elu jõud selle kõige paremas mõttes? See on terve mõistus, see on
tugev keha, need on head suhted. Ja me elame täna murtud katkises maailmas ja me kõik peame ilmselt tunnistama, et meil on midagi katki meie tervises, meie suhetes, meie ihus. Ja võib-olla seda on meil ikka kõige raskem tunnistada, et ilmselt ka meie mõistuses on midagi katki. Aga oleneb suuresti meie eluviisist, kas me vaatamata sellele võime elada elu, mis peegeldab rõõmu, mis peegeldab elu jõudu. Tänase konverentsi eesmärk ongi siis jagada mõtteid selle üle, milline võiks olla see elu ja kuidas meie võiksime oma eluviisides otsida paremat. Millest koosneb tervislik elustiil? Kõike arvesse võttes seda, millest täna siin plaanitakse rääkida, millised on töökojad, ma ütleks, et me oleme isegi pisut ühekülgsed. Meil räägitakse täna dieedist, unest, alkoholist, toitumisest. Meil on töökojad massaažist, südame tervisest, füsioteraapiast. Aga tegelikult peaks meil ju olema ka töökojad sellest, kuidas rahaga ümber käia või kuidas pidada naisega kriitilisi vestlusi. Sellepärast, et sellest oleneb ju väga kõvasti tervis. Piiblis on tarkuse raamat, mida nimetatakse õpetussõnadeks. Ja seal tark kuningas Saalomon õpetab oma poega, et kuidas targasti elada. Ta räägib seal väga paljudest erinevatest asjadest, mis siis moodustavad targa elu. Ja ta ütleb seal, et mu poeg, pane tähele mu sõnu, pööra oma kõrv mu kõnede poole. Ära kaota neid enesel silmist, hoia need oma südames, sest need on eluks sellele, kes need leiab ja terviseks koguda ihule. Hoia oma südant enam kui kõike muud, mida tuleb hoida, sest sellest lähtub elu. Ta ütleb, et poiss, et kui sa teed kõige selle järgi, mida ma sulle õpetan, millest koosneb üks hea elu, siis see on sulle terviseks. Sellest lähtub elu. Ja millest ta siis räägib? Ta räägib seal sellest, et poeg, sinu tervis sõltub sellest, kas sa võtad nõu kuulda kõiges, millest ma sulle räägin. Muuhulgas siis valikutest, nagu ütlesime juba, rahaga ümberkäimisel, töökusest, vaeste kohtlemisest, võõraste naistega suhetest hoidumisest, aususest, sõbralikkusest, heatahtlikkusest kõigi suhtes, rõõmsast eluhoiakust ja nii edasi. Ta ütleb seal, et südame rahu on ihul eluks, aga kadedus on otse kui mädanik luudes. Silmade särast rõõmustab süda, hea sõnum kosutab luud liikmeid. Ja siis ta ütleb, et rõõmus olemine hoiab sind tervena, aeglaseks surmaks on olla pidevalt sünge. Näiteks siis mõned nõuanded, mida tark kuningas Saalomon, kes need sõnad on kirja pannud, siis pojale ütleb. Nii et side meie tervise ja muude osade vahel meie elus on väga tugev. Ja see on üks, millele me tahame täna mõelda. Et millest kõigest võib meie tervis oleneda? Üks minu lemmiklugu ka veel perearstist, kes tegi märkuse oma uue patsiendi punetava olemise kohta. Ja ta vastas, et see on kõrge vererõhk, doktor. Ja et see tuleb perekonnast. Arst küsis, et kas see on sinu isa või emapoolsest perekonnast. Ja ta ütles, et mitte kumbastki. See on minu naise perekonnast. Arst siis küsib selle peale, et no kuule nüüd, kuidas saab kõrge vererõhk tulla sinu naise perekonnast? Mille peale mees ohkas ja ütles, et sa peaksid ükskord nendega kokku saama, doktor. Nii et meie tervis võib oleneda väga paljust. Ja nagu ütleb vanasõna, korda tegu, sellest saab harjumus, korda harjumus, sellest saab iseloom aga kujundab saatuse. Nii et mis on tervisliku eluviisi kasu?
See on igapäevase tervise, enesetunde ja seega kogu elukvaliteedi kasv. Ja alustades täna selle tervisekonverentsiga siin, ma palun, et ehk võime langetada oma pead ja palume Jumala õnnistust. Meie taevane Isa, kes sina oled meile elu andnud ja kes sina annad meile kõik, mida me vajame. Me palume sinu kohalolekut tänasesse päeva ja et sina ise kõigi meie tänaste töökodade, loengute kaudu võiksid õnnistada meid heade mõtete, tarkusega ja annaksid meile otsustusvõimet kõige hea järgi elada. Jeesuse nimel, aamen. Ilusat konverentsipäeva! Nüüd on mul au sisse juhatada meie peakõneleja, dr. Fred Harding, kes on 7. päeva adventistide koguduse peakonverentsi tervisetöö osakonna asedirektor ja tema kogemuste pagasis on enam kui 30 aastat tervisehariduse andmist Ameerika Ühendriikides ja mujal. Ta on lõpetanud rahvatervise magistri- ja doktoriõpingud Loomalinda ülikoolis ning on rahvusvaheliselt tuntud õpetaja ja motiveeriv kõnemees. Ja nüüd on eesõigus ka meil teda kuulata. Dr. Harding, we welcome you and please. Good morning. It's good to be here. It's good to be with you today. This is my first visit to Estonia, and it's a very enjoyable one, but will be a very short one. And I'm very grateful for this lovely venue this morning, and I look forward to having the opportunity of sharing with you not only this morning, but a little bit this afternoon. The World Health Organization is in the process of making a major shift in its emphasis. From its beginning, it has focused upon those diseases that are caused by various agents, whether they be germs or whether they be viruses, and we call those the communicable diseases, things that we can catch from each other or from each other or through some vector that carries that disease. We've seen huge progress in those areas over the last decades. We've seen smallpox essentially eradicated from the globe, polio also. Those diseases that killed thousands and thousands, millions of people, no longer even exist. However, there's a growing category of disease that is inflicting untold hardship and expense upon millions in this world, and we call those the non-communicable diseases. And the World Health Organization refers to them, at least in English, as the NCDs, or just non-communicable diseases, because they're not transferred from one person to another. Now, I did learn something a moment ago, that maybe my hypertension is due to my wife's family. Seriously, it doesn't work that way. But there are many diseases, and we're thinking of things like heart disease, stroke, cancer. The things that are really killing our population today, they are growing in incidence, and they're taking an ever greater toll upon our populations.
And so the World Health Organization has focused its attention now on the NCDs, these non-communicable diseases. And they have set 4 goals for the globe. The first goal is to eradicate cigarette smoking. They have set the year 2025 as the year they want to see no more cigarette smoking in the world. I think we can support that goal. Whether they will achieve that or not is another matter of discussion. But it's certainly a good one. For cigarette smoking is still today the leading cause of death on this earth. That is premature death. As long as time lasts, we will all die at some point, but when we die prematurely, we become concerned. And cigarette smoking is a major cause of that. But that's almost to change. I'll put actually, let me put it up right now. Cigarette smoking is almost ready to become the second leading cause of death in the world, because diet and lifestyle, diet and physical activity in particular, are soon to supersede cigarette smoking as a cause of death in the world, the leading cause of death. So, number one, the goal number one for the World Health Organization is to eradicate cigarette smoking. Number two is to increase physical activity. We'll talk for a few moments later about the importance of physical activity and look at some data. But we live in an increasingly sedentary society around the world. It's not just in the western part of the world or the so-called First Nations. Sedentary living is occurring everywhere in the world, and particularly as we see the level of education increase in any population, we also see the increase in sedentary living and a decrease in physical activity. As economics improve in countries, people spend less time in physical activity. That's their second goal. The third goal is to improve the diet, and they have set several sub-goals within the diet, the dietary area, and the first is to reduce the intake of sodium. Hypertension, stroke, in a large percentage of the population are associated with the amount of salt, and particularly sodium, that we consume. So they want to lower the amount of sodium. They want to lower, second goal is to lower the amount of refined sugar. And that's certainly a worthy one. And the third sub-dietary goal is to increase the amount of dietary fiber. We get more fiber by eating more fruits and vegetables and whole grains. All three of those goals are relatively simple, but they alter the way we are accustomed to our food tasting. And that's the big challenge in the area of diet. The fourth major goal, in order to combat these non-communicable diseases, is to eliminate the harmful effects of alcohol. They haven't had quite the courage on alcohol that they have in terms of the cigarette smoking, but I'm certainly grateful to see that problem addressed. We've come through several decades where there has been strong recommendations from many organizations around the world to recommend moderate use of alcohol. That has been based upon some large studies of individuals, hundreds of thousands of people, in which they found that those who drank
moderately had less cardiovascular disease. And those who drank no alcohol seemed to have a slightly increased risk of cardiovascular disease. Those who drank beyond the moderate level also had a significantly increased risk of cardiovascular disease. And so moderate drinking was associated with cardioprotective effects. However, there's been a lot of question about that data. It's the so-called J-shaped curve, because we see that higher levels of alcohol consumption increase risk of heart disease, and then we bring it down to moderate and it's at the lowest, and then no alcohol, a slight increase in the risk of cardiovascular disease. Just 6 weeks ago, probably one of the most definitive papers that has looked at this whole issue was published in the British Medical Journal. And they reanalyzed the data from many of these studies. And what has been discovered is that in the early studies, those who indicated that they were non-drinkers included a large number of individuals who had at one time been heavy drinkers in the past, but because of health problems and other issues, they had stopped drinking, and now they considered them, and they were included in the non-drinking category. And it was such a large percentage of the non-drinkers that it influenced the outcomes. And when they reanalyzed the data and removed those who had ever used alcohol, they basically saw no benefit, even in moderate drinking. And the J in that curve disappeared. We've known for a few years that the use of alcohol is a matter of picking our poison. And today the World Cancer Foundation very clearly states, based on extremely strong evidence, that there is no safe level of alcohol when it comes to cancer, particularly cancer of the breast in women, cancer of the prostate in men, and cancer of the colon in both men and women. And they categorically state without question that the data says there is no safe level of alcohol. And so now we're beginning to see that actually we've been looking at an anomaly of data in which studies were not carefully controlling the confounders when we were looking at the cardioprotective benefits. The issue of alcohol is becoming clearer. Even in moderate amounts, it is a risk, not only for the heart, but also for cancer. But let's look at some things that may be a little more, that's a very important one, and it's a huge problem. And of course, there's a huge industry that has a lot of money to throw in terms of publicity and advertising, and it's a problem that is going to be with us for some time, in spite of the data that is there. Now, I know that probably because of your coming to this meeting, you've indicated that you have an interest in health, and all of you live according to all of the principles that you know to be good. So if you know something is harmful, you don't do it. I kind of doubt that. I'm not going to ask you to raise your hands, but you know that exercise is good for you. How many of you get physical activity on a daily basis for at least 30 to 60 minutes? Now, some of you are raising your hands, you're proud of it, and that's good. But not all of us do that on a consistent and regular basis, even though we know that we need to do that for our good health. We all struggle as human beings. And we need to be very understanding of those who are struggling in areas that maybe we used to struggle in or we don't struggle in at all.
We need to be patient with them. And we must be very careful not to point our fingers at those who don't choose to live exactly the way we think that we live or should live. A lot of light coming in from the top, but you can at least see those bars a little bit. This is a very interesting study that looked at quite a spectrum of humans, and they divided them into different age groups, and we're only looking at data for 60 to 69-year-olds. The next set of bars is 70 to 79-year-olds, and the right-hand set of bars is for those who are 80 or older. They looked at fitness level. And what you can see here clearly is that in the 60 to 69 category, those who were not fit, represented by the red bars, had the highest rate of death. This was death from all causes, not just any cause was included here. And then the blue bar represents those who had medium fitness, and the green bar represents those who had high fitness. Now, interestingly, you could be in the medium or the high fitness group by walking only. They did not look at those who were jogging or doing very, very vigorous routine exercises. This was kind of trying to look at the ordinary individuals. People who walked, cycled, swam, but didn't do it competitively. And you can see that obviously the highest risk, or the highest death rates is what we're looking at, were in those who were in the low fitness category. We saw that accentuated in the 70 to 79-year-olds, and even more so in the 80-plus-year-olds. So the benefit was significant for being in even the medium or the high fitness group. But I want you to notice in particular where the arrow is on that left one in the 60 to 69-year-old group. Those who were in the low fitness group actually had a higher death rate from all causes than those who were in the high fitness group who were 20 years or more older. Physical activity is very important for our good health. There was a time several generations ago when we didn't have to worry about it, because from dawn till dusk we were physically active in some way. But that's not true anymore. And we have to make intentional choices in order to be physically active today. This was a different study, but again, they looked at the different levels of fitness, and this was actually a larger study, which had a longer follow-up period. And in this data, they were comparing those who were the levels of fitness to hypertension or high blood pressure. And you can see that the largest group, the largest risk of hypertension was those who were not fit. And the lowest was those who were highly fit. Again, achievable simply by walking or swimming in non-competitive activities. Looked at type 2 diabetes. Diabetes is the fastest growing disease in the world. It's related, of course, to the growing problem of obesity, but even outside of obesity, it is a significant problem in the world today and growing. When we look at, and this is type 2 diabetes, those who were unfit had the highest incidence of diabetes.
And those who were the most fit had the lowest. It makes a big difference. The interesting thing here is that even moderate amounts of exercise cut the risk more than 50%. Many people in surveys asking why they do not exercise state that they just don't want to do this vigorous exercise that's necessary. They're not interested in jogging. They just don't even like thinking about it. But the reality is that even small amounts of physical activity done routinely contribute huge benefits in reduction of risk. You don't even have to be in the high fitness group. High fitness group is even more advantaged, but nevertheless, even becoming moderately fit. And when we quantify that in terms of how we achieve that, individuals who spend a total of 90 minutes a week walking on a regular basis make huge improvements in their physical fitness. And most of them will be categorized in this medium fitness group if they do that on a routine and regular basis. So we don't have to put exorbitant amounts of time. We just have to do it. The problem is we want to do it this way. I didn't see this in Estonia, but on my previous trip to another part of the world, I was out walking one morning and I saw this man riding his motorcycle. And on his leash, he had a very large dog. It's amazing how people recognize the importance of giving their pets physical activity, and they do it faithfully, but they don't do it for themselves. The most frequent reason that people give for not being physically active is they don't have enough time. I know that life is busy. All of us live complex and busy lives, and the list of things to do is longer than the hours are in the day. And we have to make priorities, and we have to be intentional about doing those things that are most important. And one of those should be at least 30 minutes of physical activity. I love this cartoonist. This gentleman is visiting his doctor, and the doctor says to him, "What fits your busy schedule better, exercising 30 minutes a day or being dead 24 hours a day?" And that really sums it up very well. Physical activity is extremely important. Now, all of us know that as we get older, our functions decrease. Somebody told me the other day who was 80 years old, he said, "When I wake up in the morning, I feel great. And in my head, I think I'm 25 years old. But as soon as I get out of bed, I realize that I'm older." On this earth, as we get older, our functions do diminish. I have to realize that there are things that I did when I was 25 that I can no longer do at my age. It's just the way it is. Even though I can look at people who are my age and say, "Oh my, I'm much better off than they are." But that's not what we should be doing. In this study, they looked at what they determined to be excess disability. That is, disability that occurred above the average or the normal for age. And what they found was that low physical activity contributed 72%
of that excess disability. Now, I know there are many people who say, oh, but it must be the diet too. But they looked at that. Whoops. 24% was attributable of this excess disability was attributable to low fruits and vegetables, and cigarette smoking, for those who did smoke in the study group, about 26%. There was no difference between dietary choices and cigarette smoking, but physical activity had a huge impact, or the lack of physical activity, increased excess disability, over and above what would be expected for what happens when we get older. Many people say to me, but it's hard to live healthfully. There's so many choices you have to make, and if you don't make them, then you pay the penalty. So I just don't even pay attention to it. I just live the way I want to live. Well, I'd like to suggest to you that that's a somewhat dangerous philosophy. You know, healthful living is not all that difficult. As we've already seen, to achieve medium fitness really takes a minimal amount of commitment, but it does need to be done regularly. This is another study that looked at 20,000 individuals who were followed for 11 years, and they identified what they called 4 health behaviors. The 4 health behaviors were really very simple and not difficult. Number 1, not being a smoker. That was the first health behavior that they identified. The second was being physically active. The third was not being a heavy drinker. And the fourth was eating more plant foods, that is, fruits, vegetables, and grains. Those were the 4 health behaviors. When they said eat more, they meant more than typically is consumed. They then compared the results by the number of these health behaviors that the study group had. And what you see here is that this orange or yellow bar, they had none of those 4 health behaviors, and they had the highest risk of cardiovascular disease. Not really surprising, but what's most surprising is when they added 1 health behavior. Only 1. It didn't matter which one. Their risk of cardiovascular disease dropped. And it dropped significantly, by at least 1/3. So some people were in this category. The only of these 4 health behaviors they had might be that they were non-smokers, or it might be that they did not drink heavily, or it might be that they ate more plant foods. And yet look at what it did to their risk of cardiovascular disease. Now, obviously, those who had all 4 health behaviors had the lowest risk of cardiovascular disease. But what this tells us is that even the simple choices that we make in our lifestyle make a big difference. Obviously, the more we make, the greater the impact it's going to have on us. But even making 1 or 2 can cut our risk significantly. Same study. This time they looked at cancer of all causes, all sites, and they found, again, that those who had 0 of those 4 health behaviors had the highest risk. And in this case, adding 1, didn't matter which one, lowered the risk by 50%. And those who had all 4 had the lowest. So in terms of heart disease, cardiovascular disease, stroke, as well as cancer, the choices we make on a daily basis do make a difference. And we can gain huge benefits
by making small, consistent choices. And that's really good news for all of us. We've talked about just some important and simple lifestyle factors and our ability to make choices, or the way we make those choices. We said earlier that as we get older, our function declines. At Stanford University, a very interesting study was done in which they made some comparisons between what they called a high-risk lifestyle, and that lifestyle included smoking, being inactive, and being overweight. Those were the only three factors that they looked at. They called it the geriatric curve. And they drew plotted out this line, this red line that you see on the screen, as an indication of how at birth we have the highest function, or close to birth, and as we get older and before we reach death, we are at the lowest level of function. The time, we're looking at age, so we're going from birth to death. And the functional capacity, that's the ability to carry out whatever functions are necessary in life, in your career. It's looking at the amount of those functions. And we all know that when we reach 35 approximately, unfortunately it's downhill after that. Function begins to decline. And as we get to the 70s and 80s, those functions have declined even more. Now that doesn't mean we can't have a quality life, but it does mean that we don't have the same functions as we were when we were teenagers, the level of function. We may have more wisdom, but we don't have the ability physically to carry these things out. So, they identified this high-risk group that lived a high-risk lifestyle, that smoked, that was inactive, and was overweight. And then they compared that with those who had what they called a low-risk lifestyle. And that low-risk lifestyle were those who were physically active, who didn't smoke, and who were at normal or healthy weight. And this is what they found. They maintained a fairly high level of function throughout their life. And then just before death, they declined quite rapidly, and they died. They called that squaring off life. In other words, the choices that we make on a regular basis can help maintain function. And you all have known people who have lived good lives, long lives, and they seemingly, they continue to live independently, they have clear minds, they take care of themselves, they go for walks. It's amazing what they do. And then very quickly they begin to decline, and in a very short period of time they're dead. I've seen that many times. Many friends, family friends, have experienced that. And these investigators at Stanford made the comparison between the high and the low-risk lifestyle. And they drew a line, they filled it in under the curve, of the red curve there, and they called this area impaired survival. Which way would you rather live your life? Would you rather have it squared off? Many, many years of productive, functional capacity?
and then a very short decline before you die? Or would you rather suffer and struggle over a longer period of time? That's really the choice that one of the important choices that we make in our lives. How do you choose to live? Do you make good choices on a consistent basis? Do you carry out those things that are essential for a healthy life? Or do you just shrug your shoulders and say it's too hard and you don't have enough time and it's not worth it? The outcome of our lives is really the sum total of the choices that we make. And my appeal to you is square off your life and make good choices. Thank you. Thank you very much, Dr. Harding. Meil oleks aega koheks väikseks küsimuseks kiireks, kui kellelgi on midagi kohe meele peal. Võib käega märku anda. Võtan kõrvaklapi peast, jah? Võib-olla. Eesti keeles ütlen. Et küsimus on selle laialt levinud asja kohta, kui palju spetsialist saab konkreetset inimest aidata, kui täpselt saab ta diagnoosida toidu talumatust, kui täpselt seda organismi saastumise astet ja taastumise astet, et organism iseenesest, kui need ained ära jätta, terveneb, kui palju saab sellele kaasa aidata ja see oligi see küsimus. Her question was how much can a health specialist help a person who has had maybe previous some toxic agents before in her body, and how a specialist can help her or him to go forward with this. And is there any test you do to see what you have in body, like toxic agents or something? If there is for example, food intolerance, or if a person previously had some bad habits and now there are toxics in his or her body, can a specialist do something with it? Our bodies are amazingly resilient. If you, for instance, cut yourself, have a major cut, that cut will heal, but there will be a scar. When I was young, I was told not to do something with a penknife that my father had given me for Christmas. It was very sharp, and I did exactly what he told me not to do. And today I can show you a little scar that I've had over the many, many years as a result of that. When we injure the body, even by the choices we make, we do have scars. But the resiliency of the body is what is most amazing to me. And even at 50, 60 years old, we can see huge improvements in function and reduction of risk as a result of changes in choices, changes in lifestyle. Now, maybe you would have lived 100 years and you only lived 90. But if you hadn't made those changes, maybe you would have been gone at 65 or 60. So there is no better time
to make positive changes than now. Nii, me läheme edasi ja meie järgmine kõneleja on Lauri Peekman, kes on mitmete organisatsioonide juhtimises, kes tegelevad siis liigse alkoholi tarbimisega ja alkoholi tarbimise vastu võitlemisega. Ja nüüd me kuuleme tema loengut. Üks teade nendele tõlkesüsteemide kasutajatele, kes on eestikeelse tõlkega, et kuna see loeng tuleb eesti keeles, siis palun lülitage enda tõlkesüsteemid selleks korraks välja, et säästa selle tõlkesüsteemi akut. Aitäh! Suur tänu ja tere teile kõigile. Ma usun ja arvan, et minu ettekande ja minu osa efektiivsus täna on üsnagi madal, et selle tulemusena vist nii-öelda ruumis olevate inimeste keskmine alkoholi tarvitamine eriti ei lange, kuna ta vist on üsna nullilähedane niikuinii. Küll aga tahangi ma selle tänase lühikese ettekande jooksul suunata ka tähelepanu sellele kahjule, mis alkoholi tarvitamisega kaasneb paraku ka inimestele, kes alkoholi ise ei tarvita, mida me nimetame nimetatud passiivseks joomiseks. Aga enne ma tahaksin korraks ühe väikese sellise lisanduse või kommentaari teha. Mul oli väga hea meel, et doktor Harding ka alkoholi puudutas ja tõi välja tõepoolest selle globaalse pildi ja kahju. Teadaolevalt meie aga elame siin Euroopas piirkonnas, kus siis ülemaailmses võrdluses keskmine alkoholi tarvitamine on kõige suurem. Kontinent, kes joob kõige enam, on Euroopa. Ja omakorda Euroopas ka siin on piirkonnad erinevad, kultuurid, traditsioonid ja üsna ajalooliselt on Ida-Euroopa omakorda Euroopas kõige enam alkoholi tarvitav piirkond. Ja nii on siis näiteks 2010. aastal läbi viidud Global Burden of Disease study uurimus, mis analüüsis erinevaid põhjusi, riskifaktoreid, miks siis inimesed enneaegselt surevad ja jäävad erinevatesse haigustesse, siis 67 erineva riskifaktori võrdluses Ida-Euroopa piirkonnas vanuserühmas 15–49 oli alkohol kõige esimene, kõige suurem siis enneaegset surma ja haiguskoormust tekitav riskifaktor. Nii et selles piirkonnas paraku, kus ka meie elame, kui inimene sureb selles vanusekategoorias 15–49 on kõige tõenäolisemalt, kõige sagedamini kahjuks alkohol oma rolli täitmas, mis nii-öelda meie piirkonnale vaadates on ikka väga traagiline ja drastiline näitaja. Kui tulles nüüd selle passiivse joomise juurde, meie organisatsioon Karskusliit siis peab praegu ka sellist laiemat ja suuremat meediakampaaniat, kus me suunamegi tähelepanu sellele kahjule, mida kellegi alkoholi tarvitamine tekitab teistele inimestele tema ümber. Ja see ampluaa võib olla päris lai, alates siis veel sündimata lastest, kes oma ema alkoholi tarvitamise tõttu saavad kahjustatud pöördumatult veel enne, kui nad on sündinud. Ehk see kogus, mille täiskasvanud naisterahvas joob läbi platsenta täielikult ja see veel alles arengusfaasis olev väike laps saab kahjustatud. Aga alates siis sellest kuni roolijoodikute ohvriteni, vägivalla ohvriteni ja tegelikult, kui me laiemalt kahju mõtleme, siis ka see teatud häirimine, rahurikkumine, vandalism, mida me ühiskonnas näeme väga palju. Ka meie ühiskonnas väga hästi tunneme ja teame, mis asi on passiivne suitsetamine ja nii see paralleel on loogiline ja täiesti kohane. Kahju, mida teised kannatavad selle pärast, mida keegi teine teeb, kas siis suitsetab või alkoholi tarvitab. Vaatame korraks aga ajaloolist pilti, kuidasmoodi on tegelikult alkoholi teemat läbi erinevate perioodide raamistatud ja selle taga on ka erinevad huvid ja põhjused. Üks tugev huvirühm, kes püüab alkoholi probleemi raamistada, on alkoholitööstus. Nende peamiseks sõnumiks on, et see on alati olnud ühe väikese
probleemse kontingenti probleem. Nad ei suuda, nad ei oska. Neid tuleb harida, neid tuleb õpetada õieti jooma ja olema vastutustundlikud ja mõõdukates piirides püsima. Ja nii edasi. Ja loomulikult on ka arstid ja teadlased proovinud sellele väga tõsisele sõltuvust tekitavale probleemile, eks ole, läheneda erinevate nurkade alt. Vaadates siis natukene kaugemale tagasi, siis 1880. aastast alates, ka kui Põhja-Ameerikas ja ka Põhja-Euroopas oli väga tugev karskusliikumise nii-öelda elavnemine ja tõus, siis fookus oli tugevalt just perekonnal. Ja sellel kahjul, mida kannatasid naine, lapsed. Ka näiteks just ka Ameerikas olid, eks ole, naiste, ka kristlikud karskusliikumised väga tugevad ja väga konkreetsed. Nad käisid paare aknaid lõhkumas ja ütlesid oma seisukoha ühiskonnale väga tugevalt välja. See on vastuvõetamatu, perekond peaks olema kaitstud, lapsed peaksid olema kaitstud. Ja ka selle tulemusena jõuti paljudes riikides ka lausa keeluseaduseni välja, eks ole, nii Ameerika Ühendriikides, aga ka Põhja-Euroopa erinevates riikides. Kuskil 1950-ndatest hakati rääkima ka rohkem alkoholismist. Saadi aru, et tegemist on haigusega, diagnoosiga, mida saab inimesele panna ja teda tuleb ravida. Aga selle keskendumise läbi alkohoolikutele paraku kadus olulisel määral fookus nüüd sellele laiemale kahjule, ka siis perekondadele ja ühiskonnale laiemalt. Kuskil 75. aastast alates hakati rääkima rohkem rahvatervise aspektist laiemalt ja rahvatervise perspektiivis vaadati ka sellele alkoholi probleemile, ühiskondlikule probleemile. Paraku aga palju nagu selline tarvitamine ei vähenenud ja ka kahjud sellega kaasnevalt ei vähenenud. Kuskil 90-ndatest hakati rohkem jällegi rääkima ajuhaiguse paradigmast. Uudistes oli sageli pealkirjades, et ollakse väga lähedal ravimile. Leitakse see tablett, mida võttes inimene saab oma sõltuvusest lahti ja saab terveks. Aga seda paraku ei ole küll siiamaani veel leitud. Ja nüüd viimastel aegadel ka teadusmaailmas on aina rohkem hakatud rääkima, mida siis meie nimetame passiivseks joomiseks, teaduskirjanduses väga sageli lihtsalt harm to others ehk kahju teistele. Terminid on erinevad ja see ei olegi loomulikult kõige tähtsam, aga fookus suurel määral on ka sellel, kuidas moodi siis see tegevus mõjutab ümbritsevaid inimesi, teisi inimesi alkoholitarvitaja ümber. Passiivse joomise termini nii-öelda isaks võib nimetada Sir Liam Donaldson, kes on Suurbritannia, oli 2009. aastal ka veel Suurbritannia. Seda ongi raske eesti keeles öelda. Chief Medical Officer on seal selline täiesti poliitiline institutsioon, nii-öelda omamoodi riiklik ülemarst, kes ravi või ütleme tervise küsimustes omab sellist kõrgemat autoriteeti. Ja ühe suure ja mastaapse Suurbritanniat puudutava raporti kokkuvõttes siis doktor Donaldson ütleski, et aeg on kätte jõudnud nii-öelda passiivse joomise termini kasutusele võtuks, et me peaksime hakkama nägema, et see ei ole ainult jooja, alkoholitarvitaja isiklik asi, vaid see puudutab nii palju ka teisi. Keda siis? Ja siin me nüüd oskaksime sellise ajurünnaku stiilis, eks ole, selle nimekirja väga pikaks teha. Me kõik oleme näinud, kuulnud ja tõenäoliselt ka ühel või teisel moel kogenud, kuidas moodi alkoholitarvitaja mõjutab just täpselt oma perekonda. Mil moel saavad kannatada lapsed, naine, ja ma kasutan just sellisel moel, sest enamjaolt statistiliselt on selleks probleemseks tarvitajaks ju just nimelt mees. Täisealine mees, kes võib-olla ka nädala sees toimib, funktsioneerib täiesti kenasti töökohal ja nii edasi, aga ühel hetkel muutub oma tarbimise pärast oma perele ohtlikuks. Kaastöölised. Siiski ka väga paljud tööõnnetused ja ka tööluus, töölt puudumine ja nii edasi on seotud alkoholi tarvitamise pärast. Võõrad, täiesti suvalised inimesed, kellega sa kokku satud liikluses, juba mainitud, eks ole, joobes juhtimise kontekst, kus sa võid elu kaotada selle pärast, et keegi on tarvitanud alkoholi viisil, et ta muutub roolis eluohtlikuks. Sõbrad, sest see üleüldine selline läbikäimine, kus
kus me üksteisega kokku puutume, mõjutatud saame teiste poolt, see on väga, väga iseenesest mõistetav. Ja ühiskond tervikuna, sest see kahju, mis tekib alkoholi tarvitamisest ka materiaalses mõttes, puhtalt nii-öelda rahalistes numbrites, on ju tegelikult meie kõigi poolt kinni kaetud ja ära makstud. Ja seda kahju tunneme ka võib-olla väikese rahvana jällegi eestlased tegelikult eriti hästi. 2010. aastal jällegi Suurbritannias teadlased erinevatest valdkondadest hindasid erinevaid sõltuvusaineid, narkootilisi aineid kahe peamise parameetri järgi. Ühelt poolt, kuidas moodi see aine mõjutab tarvitajat ennast, kui kergesti tekib sõltuvus, kui suured on tervisekahjud ja nii edasi. Ja teise poole pealt hinnati, kui suur on selle aine tarvitamisega seotud ühiskondlik kahju, kuidas ta mõjutab teisi. Ja nagu te näete, on selles nii-öelda pingereas asetatud ülivõimsalt alkohol kui legaalne sõltuvusaine kõige esimesele kohale. Seal on need teised illegaalsed narkootilised ained, ka näiteks kokain ja heroiin, eks ole, allpool, mis tekitab kummastust ja ka meedia tähelepanu väga tugevalt pälvis. Mis aga tõstab alkoholi sellele ülivõimsalt esimesele kohale, ongi see lai mõju ühiskonnale tervikuna. Narkootilisi aineid tarvitab õnneks tänu ka efektiivsele ennetustööle ja ikkagi sellisele piirava regulatsioonile alati üks väikene kogukond ühiskonnas. Aga mõeldes kas või jällegi Eestile, kas te oskaksite öelda, arvake, kui palju täisealisest elanikkonnast eestlaste seas 85%. peaaegu õige vastus, enne kui ma jõudsin küsimusegi esitada. Kui palju tarbivad täisealised inimesed alkoholi? 83%. Tervise Arengu Instituudi, just, Tervise Arengu Instituudi andmetel on tõepoolest see näitaja selline. Kui mina seda esimest korda kuulsin, siis tegelikult väike üllatus isegi, et see mittetarvitajate hulk on justkui nii suur. Aga samas tõenäoliselt on ka selles 13% üsna palju neid inimesi, kes on elu jooksul siiski olnud ka võib-olla liigtarvitajad, nii nagu tõepoolest oli ka enne doktor Hardingu poolt juttu. Nii et see tabel võiks meelde jääda ja midagi teadlased loomulikult rõhutasid ja ütlesid, et see ju ei tähenda mitte seda, et need paljud illegaalsed ained on justkui ohutumad, kui me siiamaani arvasime. Mitte seda. Alkohol on meie ühiskondades alahinnatud. See on see põhiline sõnum. Me ei ole aru saanud ja mõistnud, et kuidas see aine, mis on nii odavalt kättesaadav, mis on nii odav hinna poolest ja nii kergesti leitav kättesaadav, eks ole, ja mida reklaamitakse, mille tarbimist teisisõnu propageeritakse massiliselt, et ta on tegelikult niivõrd ohtlik. Kuid jah, loomulikult need tervisekahjud, mis ju selles tabelis oli nii-öelda see üks osapool, on ka märkimisväärsed. Alkoholi tarvitamisega seondub 200 erinevat haigust ja sellist tervist kahjustavat nähtust. Osade puhul, kus ta on põhiline põhjustaja, osade puhul, kus ta on nii-öelda kaasmõjutaja. Ja vähk on tõepoolest üks nendest, eks ole. Igal aastal WHO andmetel sureb maailmas umbes 3,3 miljonit inimest alkoholi tarvitamise tõttu. Taaskord vaadates meiesugusele väikesele rahvale ja riigile, see mõju on eriti raske. Läbi aastate on alkoholi tarvitamise tõttu Eestimaal surnud umbes 1500-2000 inimest. Ja jällegi, nagu Tervise Arengu Instituut ütleb, siis umbes 10 000 surma aastas on sellised, kus alkohol mängib mingisugust rolli. Aga kunagi alkoholi tarvitaja vaatamata sellele või ütleme nii-öelda lisaks sellele tervisekahjule ei joo üksinda. See plakat on üks Brasiilia anonüümsete alkohoolikute kampaania, kus väga piltlikult näidatakse, et alati, kui mees tegelikult tõstab pudeli, kahjustab ta sellega kedagi teist. See aga ka meie hinnangul, meie organisatsioon on suurel määral fokusseeritud alkoholipoliitikale ja sellele regulatsioonile, kuidas moodi ühiskonnas alkoholi reguleeritakse, annab meie hinnangul mandaadi riigile sekkumiseks. Me elame liberaalses ühiskonnas, kus üldiselt isikuvabadus on püha. Ja kui on tegemist legaalse tootega, siis ei tohiks nagu teised sekkuda. Ise teavad, mis teevad.
Ja tõepoolest väga paljud täiskasvanud ja noored inimesed, eks ole, meie ühiskonnas ütlevad, ma tean kõiki neid riske, aga ma aktsepteerin seda. Vaatamata nendele riskidele arusaamisega, et võib-olla ma suren varem, võib-olla mu tervis läheb ühel hetkel käest ära, ma näen, et need plussid on piisavalt suured ja olulised ja ma ikkagi joon. Ja see vabadus demokraatlikus ühiskonnas peab jääma. Inimene ise otsustab, mis teeb. Kuid kuna see kahjustab tema tarvitamise juures ka teisi, annab see ka selles samas liberaalses maailmavaates siiski olulise mandaadi riigile sekkumiseks. Kuna inimeste alkoholi tarvitamine mõjutab seda, kuidas moodi meie ühiskonnas võivad ennast vabalt ja turvaliselt tunda teised kodanikud, peaks andma riigile mitte ainult selle mandaadi õiguse, vaid ka kohustuse sekkuda. Sekkuda erinevate meetmete kaudu. Nüüd mõned sellised näitajad ja parameetrid ja arvud, mis on Eesti erinevate asutuste poolt välja toodud, kuigi meil ei ole ka selle statistika osas väga head ülevaadet, siis Maanteeameti hinnangul on igal päeval meie liikluses keskmiselt 6600 joobes juhti. See on hinnang, et kui kõik autojuhid läbiksid kõik puhuvad kampaania, siis nii palju me nende keskmiste arvude järgi leiaksime joobes juhte. 6600 igal päeval. Justiitsministeeriumi eelmise aasta analüüsi põhjal üle poolte vägivaldsete juhtude on seotud alkoholi tarvitamise poolt, kus siis kas vägivallatseja või ohver või mõlemad on alkoholi tarvitanud. Aga väga sageli siis kannatab jällegi täiesti süütu kõrvalolija või siis, eks ole, näiteks perekonnas laps või naine, sellepärast, et keegi on alkoholi tarvitanud. Euroopa Liidus laiemalt ametlike hinnangute kohaselt elab 9 miljonit last perekonnas, kus üks või mõlemad vanemad on alkohoolikud. Lastekaitseorganisatsioonide hinnangul on tegelikult see näitaja veelgi palju suurem. Mida aga tähendab lapse jaoks selline elukeskkond, kasvukeskkond, kus alkohol mängib nii suurt ja olulist rolli? Taaskord siis Euroopa Liidu andmetel alkoholi põhjustatud sotsiaalne kahju nüüd kõik see rahalistesse numbritesse ülekandes läheb maksma umbes 156 miljardit eurot. Ja selle me ka Euroopa Liidu kodanikena, eks ole, maksame kõik ühiselt kinni. Kuid suur osa nendest kahjudest on ju sellised, millel ei ole ka võimalik rahatähte juurde panna. Need samad hukkumised, surmad, invaliidistumised ja nii edasi, nii edasi. Elukvaliteedi langus. Aga ma tahaksin nüüd lühidalt keskenduda ühele väga tõsisele kahjule selle nii-öelda passiivse joomise kontekstis, mis on omamoodi nagu selle kontseptsiooni nagu nurgakiviks. Ehk kahju, mida tekitatakse veel sündimata lapsele. Ja mis on jällegi ka meie organisatsiooni jaoks olnud juba aastaid väga südamelähedaseks, me oleme toonud ka välismaalt eksperte siia õpetama, koolitama ja sellest teemast rääkima. Ja siiski kahjuks me peame tõdema, et suurel määral see valdkond on ka Eestimaal üks suur tundmatu auk. Me ei oska täpselt öelda, mis olukorras me oleme. Siis umbes 40 aastat tagasi, 70. aastate keskel, avastati see seos rasedusaegse alkoholi tarvitamise ja sünnikahjustuste vahel. Nimetati see fetaalseks alkoholisündroomiks ja hiljem uuringute käigus tuvastati veel erinevaid kahjustusi, mis alkohol raseduse ajal tarvitatuna tekitab. Aga see peamine, võib-olla kõige sellisem ka visuaalselt nähtav on siis fetaalne alkoholisündroom, mis on tõepoolest kõige nii-öelda raskekujulisemal ilmnemisel ka lapse näost arusaadav ja nähtav. Veidikene nagu võrreldav ka näiteks Downi sündroomiga, eks ole, mis on tavainimselegi ära tuntav. Aga enamjaolt ei ole ta siiski näost tuvastatav ja jääb justkui selliseks nähtamatuks haiguseks, mis väga sageli jääb diagnoosimata. Ja sellisel juhul paljud need lapsed on lihtsalt probleemsed lapsed meie ühiskonnas, meie süsteemides, satuvad varem või hiljem ka võimalik, et seadusega pauksisse. Kõige raskekujulisemaks ja tõsisemaks probleemiks selle kahjustuse puhul, fetaalse alkoholisündroomi puhul, ongi siis kesknärvisüsteemi kahjustus, mis väljendub
paljudes probleemides, käitumuslikes õpperaskustes, madalas IQ-s ja nii edasi ja nii edasi. Aga ka füüsilises kahjustuses otseselt. Tegemist on 100% ennetatava kahjuga, kuna on põhjustatud ainult rasedusaegse alkoholi tarvitamise poolt. Ja samas on ka see ka täielikult pöördumatu ja ravimatu kahju. Eestis kogutakse alkoholiga seotud infot Konjunktuuriinstituudi poolt, Tervise Arengu Instituudi poolt, Sotsiaalministeeriumi poolt. Igal aastal antakse välja alkoholi aastaraamat, kus võetakse kokku nii tarbimise näitajad, tootmise näitajad samuti kui ka kahjud. Ja fetaalne alkoholisündroom on isegi nii-öelda nimekirjas olemas. Aga siin võrdluses nüüd, kus aastad 2010, 2011, 2012 on ülevaatamisel, siis me näeme, et need juhtumid on 5-8, 2012. aastal jälle 5 juhtumit. Kui reaalne pilt see on, et meil tegeletakse selle teemaga piisavalt, et need arvud näitavad tõelist tegelikku olukorda. Teadlaste hinnangul, ja jällegi kui vaadata seda globaalset pilti, kus tarvitamine on ju erinevates piirkondades väga erinev, kultuuriline taust, traditsioonid on erinevad. Veel kord meeldetuletuseks, pool maailma elanikkonnast ei tarvita alkoholi, eks ole, terve islamimaailm suurel määral, tulenevalt religioossetest seisukohtadest. Seega, nendest nii-öelda globaalsetest keskmistest võrreldes on teadlaste hinnang, et 1000 elussünni kohta on fetaalne alkoholisündroom umbes 1-3 juhtumil. Seega üsna väike, eks ole. Aga need on selgelt sellised väga konservatiivsed ja pigemini tagasihoidlik hinnangud, mida ka teadlased rõhutavad. Et tegelik pilt on palju tõsisem. Seega, kui palju võiks siis nende puht matemaatiliste arvutuste põhjal nüüd mõelda olla neid lapsi meie hulgas? Meie riigis on igal aastal umbes 15 000, nüüd vist juba natukene vähemgi, ütleme 15 000 sündi. Ja see tähendab, et neid lapsi võib-olla peaks olema siis pigemini umbes 45 kanti igal aastal. Ja lisaks nad ütlevad, et need nii-öelda laiem spekter, mis tuleneb rasedusaegsest alkoholi tarvitamist, mõjutab kokku umbes 1% kõigist lastest. Ja see viitaks juba 150 lapsele, nende väikeste arvude asemel. Aga nüüd teadlased ka seda valdkonda aina rohkem ja rohkem uurides on ka erinevatest Euroopa riikidest leidnud palju tõsisemad arvud. Et 1000 sünni kohta on tegelikult 2-7 last mõjutatud ja selles laiema spektris ka umbes 2-7% koguni. Ja need arvud viitavad sellele, et igal aastal sünnib umbes 30-105 last fetaalse alkoholisündroomiga ümber arvutatuna siis meie numbritesse. Ja kokku selle alkoholi tarvitamise tõttu kahjustatud sünnidefektidega kuni 1000 last. Need on puhtalt matemaatilised hinnangud nendele teadluslikele uurimustele ja tuletan veel kord, meie elame piirkonnas, kus keskmine alkoholi tarvitamine maailma võrdluses on kõige kõrgem. Mitte et Eestimaal juuakse maailmas kõige rohkem, aga me elame selles üldises piirkonnas. Me oleme natukene langenud, tarvitamine on veidikene alanenud ja sellega seoses kindlasti ka kahjud. Kuid üldiselt on siiski võrrelduna ülejäänud maailma piirkondadega meie näitajad kõige kehvemad. Soomes juuakse kahjuks palju rohkem. Ei jooda. See on üks nendest müütidest, mida me siinsamas sadama läheduses arvame, et nad seda teevad. Nad joovad umbes täpselt sama palju kui meie, aga kahjud on seal madalamad kui meil. Ja see näitab jällegi seda riikliku regulatsiooni efektiivsust. Ehk mingil põhjusel soomlane istub näiteks palju väiksema tõenäosusega autorooli joobes peaga, kui Eestimaal seda tehakse. Ja sellel on kindlasti oma väga tugev roll nii võib-olla sellisel ennetustööl, aga ka efektiivsemal järelevalvel. Nii et, aga selge, ma ei vaidle selle vastu, et on erinevad riigid, kus tarvitamine ka on kõrgem, kas või Ukrainas, Valgevenes, Moldovas. Need samad riigid, mis ikkagi kuuluvad ka sellesse samasse Ida-Euroopa piirkonda. Ja me väga tugevalt sarnaneme paraku rohkem Venemaaga nendes küsimustes kui Põhja-Euroopaga, Skandinaaviaga, kuhu me hea meelega tahaksime kuuluda. Aga kui palju siis raseduse ajal tarvitatakse? Me võiksime ju ikkagi eeldada, et inimesed ju teavad seda riski ja hoiduvad.
See on 2013. aastal läbi viidud uurimus, mis tehti Iirimaal. Ja seal tuli välja, et 80% naistest, kes alkoholi tarvitavad, jätkavad selle tarvitamist ka raseduse ajal. 80%. Samal ajal tehti sarnane uurimus aga näiteks Norras, võib öelda ühe maailma kõige efektiivsem alkoholipoliitikaga riigis, kus ainult 10% tarvitas raseduse ajal. Nii et ka see näitab jällegi seda, kui erinev võib olla olukord tulenevalt ka riiklikust regulatsioonist. Meil ei ole Eestimaal ei neid uurimusi ega neid andmeid. Ja ka meie organisatsioonina seda teemat ainult tõstatame ja ütleme, et kui suur see probleem võib tegelikult olla. Mida see tähendab meie perekondadel, mida see tähendab meie haridussüsteemile, mõeldes puhtalt sellest majanduslikust perspektiivist, mis ka meie poliitikutel on väga oluline, kuidas see mõjutab meie produktiivsust, meie konkurentsivõimelisust ja nii edasi. Kui kõik need matemaatilised arvud on ligilähedaseltki tõesed, on tegemist äärmiselt suure probleemiga. Ja õnneks võib öelda, just nüüd sellel nädalal, 2 päeva tagasi, Euroopa Parlament Strasbourgis hääletas selle resolutsiooni poolt, millega nõutakse Euroopa Komisjonilt väga tõsist sekkumist alkoholi küsimustesse. Et töötataks välja efektiivne, laiapõhjaline alkoholistrateegia ja eraldi suunati tähelepanu sellele, et võidaks kaaluda üle-euroopaliselt alkoholsetele toodetele hoiatussiltide lisamist, kus oleks ka märge, et rasedusaegne alkoholi tarvitamine on ohtlik. Kas need on efektiivsed sammud? See on omamoodi teine küsimus. Tähtis on, et probleemist saadakse aru. Tähtis on see, et tarbijatele siiski suunatakse tähelepanu nende riskidega seoses. Aga nüüd ma tahaks näidata teile ühe video, mis on Soomest pärit. Viimane mõte seal kõlama jäi, et kuidas meie lapsed näevad meid siis, kui me oleme alkoholi tarvitanud. See Soome kampaania pälvis väga tugevat ja väga suurt meedia tähelepanu terves maailmas. Nii nagu sellises meediakasutuses ikka sageli keeratakse seda vinti natukene üle, et tähelepanu pälvida, et suunata seda tähelepanu sellele probleemile. Ja tõepoolest, need ka 9 miljonit last, kes Euroopa Liidus elavad alkoholikute perekonnas, kui suur ja milline see kogemus võib tegelikult nende jaoks olla, võib-olla see on siiski üsna lähedane sellele samale vägagi drastilisele ja traagilisele pildile. Meie sõnum ka selle sama kampaania ja selle probleemi tõstatuse läbi on see, et asi ei ole ainult alkoholismis. See ei ole ainult raamistatav selle väikese seltskonnaga, me nimetame paadialusteks või alkohoolikuteks, kuidas eales, kes on õnnetud, kes on haiged, kes vajavad meditsiinilist sekkumist, vaid asi on siiski laiemas pildis purju joomises, mis võib olla ja tulla ühest ainsast alkoholi tarvitamise juhtumist. Erinevalt passiivsest suitsetamisest, mille